Bonjour, je suis ravi de vous retrouver aujourd'hui pour cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons parler du Qigong du nez. En effet, à cette période, il est courant d'avoir des allergies saisonnières, des sinusites ou encore de tomber malade. C'est pourquoi aujourd'hui, nous allons travailler principalement sur les méridiens du poumon, du gros intestin, tout en nous aidant du triple réchauffeur et du méridien de la vessie. Également quelques points locaux qui sont situés autour du nez et des yeux. À la fin de la vidéo, je vous partagerai également un point très intéressant qui nous permet à la fois de travailler sur la prévention et le traitement. Le fait de pratiquer régulièrement ce Qigong va vous permettre de renforcer le Wei Qi, que l'on appelle l'énergie défensive. C'est cette énergie qui est partout autour du corps et qui nous permet de nous défendre des énergies pathogènes, comme le vent, le froid, l'humidité, la chaleur, la canicule. Quand le Wei Qi est fort, le pathogène ne peut pas rentrer à l'intérieur du corps. C'est pourquoi, en soutenant le poumon et en libérant les méridiens concernés, nous allons pouvoir renforcer le Wei Qi qui va pouvoir se diffuser de manière plus naturelle à la surface de la peau. La pratique régulière du Qigong nous permet également d'ouvrir le cœur et d'être plus joyeux. Elle nous permet également de faire le ménage à l'intérieur de notre corps et de notre esprit en enlevant les choses dont nous n'avons plus besoin. Nous l'avons tous déjà remarqué. Lorsque nous sommes fatigués ou déprimés, nous tombons plus facilement malades. Alors que lorsque nous sommes joyeux, nous sommes pleins d'énergie. Rien ne peut nous arrêter. Alors ensemble, pratiquons ce Qigong dans la joie et la bonne humeur. Allez, c'est parti pour cette pratique en 10 mouvements. Premier mouvement, 3 grandes inspirations. Ramenez la conscience. Frottez vigoureusement vos mains pour faire venir l'énergie et le sang dans celle-ci. Sentez la chaleur. Puis mettez les bras le long du corps. Imaginez que vos doigts et vos bras plongent profondément dans la terre et sur une inspire, venez soulever l'énergie de la terre jusqu'au-dessus de la tête. Saisissez l'énergie du ciel avec vos doigts et, sur une expire, faites-la descendre comme une douche énergétique qui va venir nettoyer tout le corps, de la tête, l'abdomen, les jambes jusqu'aux pieds. Une deuxième fois, soulevez l'énergie de la terre jusqu'au-dessus de la tête. Ramenez l'énergie du ciel et cette fois, sur une expire, venez nettoyer toutes les émotions qui va ramener à la terre toutes les choses dont vous n'avez plus besoin. Une troisième fois, soulevez l'énergie de la terre jusqu'au-dessus de la tête et captez l'énergie du ciel dans vos mains. Faites descendre l'énergie et la lumière à l'intérieur du corps. Imaginez l'intérieur du corps qui devient lumineux. Deuxième mouvement. Activez la circulation dans les méridiens. Avec votre main droite, venez tapoter de l'épaule jusqu'au bout des doigts en descendant, puis du dos de la main jusqu'à l'arrière de l'épaule en remontant. Une nouvelle fois. Puis venez frotter, toujours dans le même sens. On descend à l'intérieur du bras et on remonte à l'extérieur du bras. Passez bien jusque derrière l'épaule et le mouvement s'arrête doucement. Avec votre main gauche, venez tapoter de l'épaule jusqu'au bout des doigts en descendant, puis du dos de la main jusqu'à l'épaule en remontant. Une nouvelle fois. Vous sentez l'énergie qui s'active sous vos doigts. Puis on va venir frotter en guidant l'énergie. Troisième mouvement. Stimuler les points poumon 1, rate 21 et vessie 13.
Repérez tout d'abord le point poumon 1, situé au milieu et en dessous de la clavicule. Trouvez un creux, premier espace intercostal, sur le bord externe du muscle grand pectoral. Sur le côté du thorax, au niveau de la ligne axillaire, le point RAT 21, un travers de main juste sous l'aisselle. Nous allons venir picorer les points d'une manière rythmique, une trentaine de fois. Il est possible que ces points soient un peu sensibles. Je vous mettrai à l'écran l'action de chacun des points. Puis nous allons inverser. Et pareil, nous allons venir picorer les points une trentaine de fois. Ensuite, nous allons venir frotter sur la clavicule pour stimuler une nouvelle fois le point poumon 1. Vous allez sentir la chaleur qui vient se diffuser dans toute la poitrine. Maintenant, nous allons venir repérer le point vessie 13. C'est un point du méridien de la vessie, mais qui va venir cibler directement les poumons, au niveau du bord inférieur de l'apophyse épineuse de T3 et à 2 travers de doigts de la colonne vertébrale. Vous pouvez venir tapoter une trentaine de fois. Puis, nous allons inverser. Quatrième mouvement, libérer les articulations, épaules, coudes et poignets. Nous allons maintenant venir libérer les 3 articulations de l'épaule, du coude et du poignet. Pour cela, attrapez votre bras à pleine main et venez faire des petits cercles en pressant. Vous travaillez surtout avec votre pouce, mais les autres doigts permettent d'amener une grande détente dans le bras. Pour ceux qui se sentent à l'aise, vous pouvez également travailler avec la phalange du pouce pour avoir une action plus incisive. Venez bien insister sur le point poumon 5 qui est situé sur le pli de flexion du coude du côté radial du tendon du biceps. Ce point est très important, surtout pour la toux, la dyspnée et permet également de mieux réguler les liquides. Vous pouvez également venir travailler sur le côté ou en picorant. Maintenant, nous allons venir frotter et réchauffer le poignet. Nous avons ici 6 points correspondant à chacun des 6 méridiens du bras. Repérez maintenant le point GI4 sur le dos de la main entre le premier et le deuxième métacarpien, au milieu du deuxième os métacarpien. Faites une petite pince avec vos doigts pour venir le stimuler plus fortement. Venez bien masser également tout le pouce. Nous avons des points importants du méridien du poumon qui passe sur le pouce. Une dernière fois, nous allons venir harmoniser l'énergie dans le méridien du poumon. Puis nous allons venir faire la même chose de l'autre côté. Venez faire des petits mouvements de rotation
et venez travailler chaque articulation avec votre pouce. Insistez bien sur l'épaule, insistez bien sur le biceps, insistez bien sur le coude et venez repérer comme tout à l'heure le point poumon 5. Et descendez doucement jusqu'au poignet. Vous pouvez faire également un mouvement alternatif sur le côté ou venir picorer avec vos doigts. Restez concentré sur vos sensations. Puis maintenant, venons réchauffer le poignet. Sentez le poignet qui se réchauffe et l'énergie qui circule dans tout le bras. De nouveau, repérez le point GI4 et massez-le en faisant une pince avec vos doigts. On le masse une 20aine de fois. Ensuite, venez travailler le pouce. Ainsi que toute l'éminence ténare. On peut ensuite venir frotter les mains l'une contre l'autre et venir les tapoter doucement. Tous ces mouvements nous permettent de remettre en circulation l'énergie dans les bras et principalement dans le poumon. Détendez bien les bras. Secouez vigoureusement vos doigts pour venir détendre les bras. 5e mouvement, réchauffez le nez et le visage. On vient de nouveau frotter les mains pour faire venir la chaleur et l'énergie. Puis venez poser les mains sur le visage et faites des mouvements de rotation. Faites des mouvements lents et profonds pour sentir le bienfait. Nous allons repérer le point GI20 qui est situé à la jonction du sillon nasolabial et du bord latéral de l'aile du nez. C'est un point très important pour les allergies et les sinusites. Appuyez en faisant des petits ronds une 20aine de fois. Prenez une grande inspire et venez presser pendant 4 secondes. 1, 2, 3, 4. Prenez une grande inspire. 1, 2, 3, 4. Grande inspire. 1, 2, 3, 4. Voici une autre variante de ce mouvement où nous allons venir presser le point GI20 avec notre pouce. Nous pressons d'un côté et nous tournons. Je presse avec ma main droite et je tourne sur la gauche. Cette fois, pressez avec votre pouce gauche et tournez vers la droite. Revenez doucement au centre. Faites un mouvement lent et régulier. Restez quelques secondes dans cette position, puis revenez doucement au centre.
Nous allons maintenant venir frotter le nez avec les index pour réchauffer et mettre en circulation. Puis, progressivement, faites un mouvement de plus en plus ample qui remonte jusque sur le front. Pour ceux qui se sentent à l'aise, vous pouvez également caler la respiration avec le mouvement. Lorsque les mains montent jusqu'au niveau du front, on inspire, puis on expire en redescendant. Inspire, expire, inspire, expire. N'hésitez pas à appuyer, mais restez dans ce qui est confortable. Maintenant, repérez le point VC2 qui est situé sur l'extrémité interne du sourcil et venez tapoter avec les phalanges de votre pouce. Ensuite, frottez le front avec notre paume de main. Cela va permettre de venir réchauffer et dégager les sinus. Sixième mouvement, frottez au-dessus et en dessous des yeux. Venez repérer un petit creux sur les tempes et mettez votre phalange de pouce à l'intérieur. Ainsi, votre main est bien stable et nous allons faire des demi-cercles au-dessus et en dessous de l'œil avec la phalange de l'index. Au-dessus et en dessous, au-dessus et en dessous. Nous allons répéter le mouvement une vingtaine de fois. Nous intégrons ce mouvement au niveau des yeux car il y a un lien important entre le nez, les sinus et les yeux. Puis écartez vos doigts et venez tapoter tout le visage. Essayez de tapoter de partout, sur le front, autour des yeux, autour du nez. Sur les sourcils. Et venez frotter une dernière fois avec les mains pour harmoniser l'énergie. Septième mouvement, amener l'énergie au point Genmai 17. Nous avons déjà parlé du point très important qui est situé au centre de la main. Nous allons masser le point Genmai 17 qui est situé sur la ligne médiane entre les deux mamelons au niveau du quatrième espace intercostal. Quand vous avez trouvé le petit creux, vous allez sentir que le point est légèrement sensible. Venez maintenant appliquer le point péricarde 8 directement sur le point pour faire des petits massages circulaires. Il n'y a pas de sens particulier. Restez surtout concentré sur vos sensations. C'est un point très important pour les émotions, mais également pour renforcer l'énergie dans toute la partie supérieure du corps. Nous allons venir faire la même chose avec la main gauche. Venez poser le centre de la main sur le point Genmai 17 et venez faire des petites rotations. Ressentez l'énergie et la chaleur qui se diffusent dans toute la poitrine. Prenez une grande inspire, ramenez l'énergie et venez mettre en contact les deux majeurs avec le point 17 Genmai. Prenez une grande inspiration, ramenez l'énergie qui est autour de vous et guidez-la avec les majeurs dans le point 17 Genmai. On bloque les respirations quelques secondes, puis on vient expirer doucement. Une nouvelle fois, prenez une grande inspire, ramenez l'énergie dans le point, on bloque la respiration, 1, 2, 3, et on expire doucement. Inspirez, ramenez l'énergie,
Imaginez de la lumière qui vient remplir tous vos poumons et soufflez doucement. Huitième mouvement, enroulez la colonne. Venez positionner vos deux mains au-dessus de la tête, puis nous allons venir enrouler doucement la colonne en commençant par les vertèbres cervicales, comme si chaque vertèbre venait s'enrouler l'une sur l'autre. Arrivé en bas, on va presser 3 fois vers le sol. 1, 2, 3. Puis on se tourne à gauche. 1, 2, 3. À droite. 1, 2, 3. On revient au centre. Venez saisir les chevilles avec vos mains et ramenez votre menton vers vos genoux. Relâchez les bras naturellement. Puis sur une inspire, imaginez l'énergie qui revient dans la colonne et qui vous aide à dérouler toute la colonne. Arrivé en haut, imaginez que vous êtes comme un grand arbre dont la cime se fait balancer en avant et en arrière par le vent. Détendez tout le corps. Quand vous êtes prêt, une nouvelle fois, expire. On commence par les vertèbres cervicales, puis les vertèbres thoraciques et jusqu'aux vertèbres lombaires. On appuie vers le sol 3 fois, puis on tourne à gauche. 1, 2, 3, à droite. 1, 2, 3. On revient au centre. Saisissez les chevilles. Ramenez le menton vers les genoux. Relâchez vos bras. Et quand vous êtes prêt, sur une inspire, imaginez de la lumière qui part du coccyx et remonte doucement dans la colonne et vous aide à vous relever doucement dans un mouvement fluide et naturel. Arrivé en haut, laissez-vous porter par le vent comme un grand arbre qui se balance. Une nouvelle fois, enroulez la colonne, vertèbre par vertèbre. Pour cet exercice, il est important de ne pas forcer. Et vous allez voir que plus vous le faites, et plus vous allez retrouver de la souplesse. Pressez 3 fois vers le sol. 1, 2, 3. À gauche. 1, 2, 3. À droite. 1, 2, 3. Saisissez vos chevilles et ramenez votre menton vers vos genoux. Imaginez l'énergie qui passe dans la colonne au niveau du coccyx et vous aide à vous relever doucement. Balancez-vous en avant et en arrière. Puis venez fermer le mouvement en ramenant les bras le long du corps. 9e mouvement, ouverture, fermeture sur les 3 foyers. Vos 2 paumes de main se font face. Prenez conscience et connectez chaque doigt, les pouces avec les pouces, les index avec les index, les majeurs avec les majeurs, les annulaires avec les annulaires, les auriculaires avec les auriculaires. Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble. On ouvre. Et on ramène. Les épaules, les coudes sont détendus. Votre attention est concentrée dans le point qui est situé derrière le nombril. C'est notre centre énergétique. Quand vous faites le mouvement d'ouverture et de fermeture, pensez à ce point rempli d'énergie. Visualisez l'énergie qui gonfle, qui se dilate dans votre bas-ventre, puis qui se reconcentre à nouveau. Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble.
Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble. Ensuite, levez vos mains au niveau de l'estomac, devant le point Genmai 12. Inspire, expire. Inspire, expire. Visualisez une boule d'énergie dans ce point qui vient se dilater, puis se rassembler, se concentrer. Genmai 12, qui est le centre énergétique pour toute la partie centrale. Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble. Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble. Venez maintenant placer vos mains devant le point Genmai 17. Inspire, ouvrir, l'énergie se dilate. Expire, fermez, l'énergie se concentre. Pensez à ce point dans votre poitrine. Venez amener de la lumière, de l'énergie dans ce point. Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble. Inspire, on ouvre. Expire, on rassemble. Puis, quand vous avez fini, les mains viennent se joindre et se poser sur la poitrine. Restez un instant, observez tout le corps, la tête, les yeux, le nez, la bouche, la poitrine, l'abdomen et le bas-ventre. Sentez tout le corps qui est détendu. Sentez tout le corps qui est rempli d'énergie. Les mains reviennent le long du corps en position naturelle et nous allons venir fermer en rassemblant toute l'énergie à l'intérieur du nombril. Pour les femmes, la main droite va venir en contact d'abord avec le nombril. Pour les hommes, la main gauche va venir en contact avec le nombril. Toute l'énergie que nous avons mobilisée pendant cette pratique, essayez de la mettre à l'intérieur du corps et de la faire vôtre. Maintenant, c'est votre énergie. Il est important de poser la langue sur le palais et de relever légèrement le périnée. Cela permet que l'énergie circule en boucle fermée et reste à l'intérieur du corps. Puis les mains reviennent le long du corps. 10e mouvement, point pour la prévention et le traitement, triple réchauffeur 5. Nous allons repérer le point triple réchauffeur 5. Il est situé à 3 travers de doigts, au-dessus du pli du poignet, entre le radius et le cubitus. On va venir le masser en faisant des petits cercles et en venant presser. Il est possible qu'il soit sensible. On le masse en général une vingtaine de fois de chaque côté. La même chose de l'autre côté. 3 travers de doigts au-dessus du pli du poignet. Ce point est utile aussi bien pour la prévention que pour le traitement. Il permet en effet de renforcer les défenses immunitaires et on peut l'utiliser pour tous les problèmes de type ORL. Vous pouvez venir taper une vingtaine de fois
Cela nous permet de stimuler l'énergie dans ce point. Et pour finir, un petit massage.